Devam etemiz, sayğılı dostlar, studiyamızda musafir alağanıñızğa köre ve tamam şimdi siziñ sabañıznı daa da faydalı ve daa da meraqlı yapmaq maqsadınen milliy bizim neşriyatımız aqqında laf yürsetecemiz, hususan Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanı ile tanış olmağa azırmız, hususan Fetislâm endi bunı yapa. Ebet, sayğılı dostlar, keçken cuma künü Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanı çıqtı ve biz şimdi bu yañı sanı aqqında tarif etecemiz. Daa doğrusı biz degil de, bizim musafirimiz tarif etecek. Bizim studiyamızda Naile Reşitova, Yañı dünya gazetasınıñ muarriri. Selâm aleyküm, Naile hanım. Aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Nasılsıñız? Sabalarıñız güzelmi başlandı? Ebet, güzel başlandı. Birinciden, vatandaşlarımızğa sabalar hayır dep aytmağa isteyim ve, elbette, şu yañı künnen yañı imkânlar başlandı demek. Ve, aslında, er künü böyle tebessüm ile başlasañız, kerçekten de künüñiz de yahşı keçer ve, elbette, endi yañı dünyağa köz atmağa, yañı sanına köz aytmağa Vaqıt keldi. Ebet, başlaymız. Birinci saife. Birinci saifede, aslında, Yañı dünyanıñ birinci saifelerinde, endi biz bunı bilemiz, Goskomnats haberleri ve Qırımda olıp keçken vaqialar ile biz tanış olamız. Ve mında, misal içün, internette de haberlerni baqamız, mında ise böyle yazıluv şekilde, em de qırımtatar tilinde. Misal içün, bu yıl ilk on adamğa maddiy yardım berildi. Kimin tarafından berildi? Yani reabilitirlengen grajdanlar içün, yani bizim Lenur Abduramanov, şu milletlerara munasebetler ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ reisi, on insanğa yardım etti, yani maddiy yardımnı etti. Mında evniñ resimi bar, yani maddiy yardım olaraq ev berildimi ya da evniñ tamirlevi içün Maddiy sermiyamı? yardımı, yani evniñ tamirlesi degil, men bilesem, bu paralı. A, sermiya, yahşı. Ebet. Devam Soñ ise, etemiz. ebet, devam etemiz, ekinci saifege keçemiz, mında, ebet, çoq haberler bar. Ekinci saifede keçken afta Belli bir vaqia olıp keçti, Qırımdan Qızıltaş taqımı Türkiyege ketip, anda halqara matçında ğalebeni qazandı. Şu maç, işte, Qızıltaş ve Küçük Çekmece taqımları arasında Pek meraqlı keçirilgen. serlemesi. Küçük Çekmece, İstanbulnıñ bir qasabası aslında. Ebet, biz añlaymız bunı, amma meraqlı serlemesi. Ebet, işte, bu maç aqqında mında aytıla. Aslında, bizim taqımımız Üç, bir. Esapnen olarnı Ebet, esapnen yuttılar. yendi. Maşallah deymiz bizim Hayırlaymız, futbolcılarımızğa. elbette. Kerçekten de tap Türkiyege barıp, anda futbolda ğalebe Ebet, qazanıp tarihiy keldiler. vaqia, ilk halqara maç. Ebet. Kerçekten de pek meraqlı. Şu cümleden, men bilesem, bizim oquyıcılarımız, siziñ oquyıcılarıñız, bizim seyircilerimiz içün de bu maqale ğayet meraqlı olacaq. Em de futbol aveskârları ve Ebet, mutlaq. mühlisleri içün. Men bilesem, Qızıltaş taqımınıñ yañı mühlisleri peyda oldı şimdi. Em de tek Qırımdan degil. Türkiyede de endi. Evet. Neni qayd etmege isteyim, Qızıltaş taqımında da çoq çoq qırımtatarlar bar ve bir çoq yıl devamında olar böyle ğalebelernen er yerler er yerden qaytalar, maşallah olarğa dep aytamız. Ebet. İşte, Qızıltaş adına köz taşlasaq, anda körüne. Ebet. Şimdi qırımtatarlarnıñ olması şarttır. Devam etemiz. Nevbetteki saifege keçemiz. Elbette, bu saifede müftiyat haberleri bar, İslâm tasili boyunca muzakereler. İşte, bu da qısqa haber. Nevbetteki saifede, üçünci saifemizde biz Qırımtatar radiosınıñ tarihından bir maqaleni köremiz. Aslında, bizim, yani Yañı dünyanıñ hadimi Server Bekirov şu radio aqqında endi bir çoq maqaleler yazdı. İşte, bu o maqalelerniñ devamı. İşte, bu sefer 1962 senesi muzıka medeniyetimiz içün ğayet semereli oldı, dep ayta Server bey. Ve mında Özbekistanda çalışqan radiomız aqqında ayta. Misal içün, bizim meşur yırcılarımız, olardan birisi Sabriye Erecepova, 1962 senesi şu yazıluv mevsimini, yani radioda eki yırnen açtı, Tavğa bardım tav kesmege ve Eki. Topuğu böyle belli bir vaqia edi, çünki onıñ sesi bilemiz, efsaneviy sesi Sabriye hanımnıñ. Ebet. Ve mında Qaytarma ansambliniñ artistlerini köremiz, 1960-ncı seneleri, mında böyle eski resim bar. Eski fotosuret, ebet. Ebet. Qaytarma ansambli endi bir çoq, çoq yıllar devamında bizni quvandıra, işte bu eski ansamblniñ resimi. Ve, elbette, şu radio aqqında, kim anda çalışqan edi ve meraqlı vaqialar aqqında mında oqumağa mümkün. Pek meraqlı bir. Hatırlavlar kibi, ebet. Alim filmleriniñ tarihçesi dörtünci saifemizde İsmail Asan oğlu Kerim, İsmail ocamız şu maqaleniñ kene de devamı keçken sefer çıqqan edi, tamam bunı bu kibi adlandırılğan maqale. İşte, Ümer İpçiniñ Alim Aydamaq aqqında süjetine, yani stsenariy yazılğan ve eskiden 1924-nci, beşinci senelerinde işte Alim Qırım yigiti adlı kinostsenariy endi sanalıştırmağa başladı ve Alim filminden bir levhanı mında körmege mümkün şu resimlerde. Ebet, ve baş rolni, Alimniñ rolni bizim efsaneviy oyuncımız, aktörımız Hayri Emirzade icra etti. Ebet, Qırımda ilk Halq artisti unvanını qazanğan artist ve kerçekten de şu film, siz baqtıñız onı, balalar? Sen baqtıñmı yoqsa? Men baqtım. Bütünley, başından soñuna qadar? Ebet. E sen qaydan onı taptıñ? Şimdi er şeyni aytacağım. Heşteg işte yayınına azırlağan vaqtında bizim milliy kitaphanemizde, Gasprinskiy adına kitaphaneniñ arhivlerinde şu filmni aldım ve baqtım. Kerçekten de imkânlarıñız olsa baqıñız. Teessuratlar nasıl peki? Teessuratlar farqlı, bazı taraftan külkünçli, nasıl taraftan, çünki endi zemanemizde böyle eski filmler, yani olarnıñ montaj şekili ve ilâhre biraz külkünçli. Amma manası ğayet güzel, tamam Alim Aydamaqnıñ şahsiyeti, onıñ işte bir sıra cesür işleri tamam güzel numayış etilgen ve kerçekten de ve bilgenim kibi İsmail oca tamam işte arhivlerde yañı malümatını taptı şu film aqqında ve menimce bu maqalede tamam bu meseleler açıqlanıla, öylemi? Evet, kerçekten de bu filmniñ özüni de şimdi böyle internette tapmağa Ebet, imkân internette yoq, onı elbette. tapmazsıñız. Tek arhivlerden. Tek, ebet. İsmail ocamız qullanılğan edebiyatnı da mında yazdı, yani bir çoq edebiyatnı inceledi ve böyle bir kerçekten de güzel işni yaptı. Alim Aydamaq, yani qırımtatar halqı içün Robin Gud kibi Ebet, ola. ebet. Nevbetteki saifege keçemiz. Mında Gudemniñ hayırlı işleri aqqında körmege mümkün. Zamandaşlarımız, yani mında yaqında merkeziy bazarda böyle Gudem degen bir mağaza açılğan edi. Bu tek oğlanlar içün anda urbalar satıla ve daa çoq mına kiyevler anda öz urbalarını ala, yani toylarğa azırlıq körgende işte anda barmağa mümkün. Ve bizim hadimimiz anda oğradı ve bir qaç şeylerni almağa istedi ve şu saiplernen tanış oldı, qırımtatarlar ve şu dükânnı açmaq içün, yani birisiniñ adı Edem ve onıñ Yardımcısı Gülnara, yani Gülnara ve Etem şu eki adlarnıñ Birleştirip, birleştirip Güdem degen tükânnıñ tükânnı adını Güdem açtılar. dep adlandırdılar. Bundan da ğayrı, savaplar, olarnıñ savapları aqqında aytmağa kerek. Olar böyle bizim gazetamızdan ilhamlanıp, böyle qartlar evine bizim gazetamıznı yollamağa istediler, yani bir qaç nusqanda yazılmağa, abune olmağa ve qartlar evinde bizim vatandaşlarımız, qartlarımız oqusın dep bizim gazetamıznı böyle bir savap qazanmağa istediler. Maşallah olarğa aytamız, ebet. Navrez bayramına bağışlanğan tantanalı tedbirler mart 23 künü Keriçte Navrez bayramı olıp keçken edi ve media merkeziniñ hadimleri, men de olardan biri edim, Keriçke yol tuttıq ve anda böyle bir kontsertke oğradıq. Pek. Meraqlı bir şekilde keçken edi. Keriç böyle uzaq taraflarda yerleşe. Şunıñ içün anda bizim qırımtatarlarımız, vatandaşlarımız ile tanışmağa meraqlı oldı, ğayet meraqlı. Ebet. Ve bundan da ğayrı, şu Keriçniñ yanında Canıköy degen bir köy degil, mikrorayon kibi bir yerde balalar merkezi açıldı, qırımtatar balalar merkezi ve anda açıq derste biz bulundıq ve balaçıqlarnı diñledik. Ebet, bizim işte, tamam Keriçte yaşağan vatandaşlarımız biraz uzaq olsalar da, amma buna baqmadan pek faal, işte, em oquyıcılar, em de seyirciler de bizim studiyamızğa bir qaç kere tamam şu taraflardan telefon açtılar. Maşallah, tamam böyle olsun. Ebet, Keriçke selâm yollaymız bizni Ebet, seyretken. ebet. Altıncı saifede Felek çemberinden keçirilgen ömür. Bu maqaleni Ayşe ocamız Kökiyeva yazğan edi ve aslında onıñ maqaleleri, maqaleleriniñ tili pek sade, pek adiy ve oqumağa pek qolay olğan tilni tamam bugün o Cengiz Dağcınıñ on yıllıq yubileyi munasebetinen maqaleni yazğan edi. Yani o, Onıñ icadiy yolu aqqında ve qayda yaşağanını ve onıñ eserleri aqqında tamamında oqumağa mümkün. Yani tarihımızğa dalamız tamam bu maqale. Cengiz Dağcı tamam Qızıltaş köyünde doğdı, söz sırası, ebet. Ebet, ebet. Yani o, Gurzufta yaşağan edi, soñ ise olar Aqmescitke keçtiler. Yani dersiñ, Qırım bir, yani uzaq degil, amma kerçekten de mında Ayşe oca yaza ki, issetile böyle qıyınlıqlar, çünki Aqmescit büyük bir şeer, ta on 1931 senelerinde keçken soñ, yani O zamanlarda da böyle issetile, yani küçük şeerden büyük şeerge keçseñ. Ve o qayda oquğanını ve birinci işler ne zaman çıqqanını ve onıñ reportajları, böyle maqaleleri çıqqan edi, işte, eñ başlanğıç yolu aqqında. Ebet, qırımtatar romanlarını yazğan insanlardan, eñ belli insanlardan birisi. Ve söz sırası, mına Cengiz Dağcını Türkiyede de böyle türk yazıcısı dep sayalar. Çünki onıñ eserleri, çoqusı eserleri mına türk tiline, türkçege çevirildi. Amma biz bilemiz ki, Qırımda doğğan, Qırımda yaşağan, atta cenkten soñ tek İngilterede yaşamağa mecbur olğan bir qırımtatar yazıcısı Cengiz Dağcı. Ebet, ve men işte onıñ icadınen tanışım ve bazı bir ondan sorağanda, ne içündir siz tamam Türk tilinde yazasıñız, türk tilinde. O ayttı, men bu tilini iç de ögrenmedim. Bu anamnen maña berilgen til. Yani bilgenimiz kibi, bizim cenübiy taraflarda tilleri, elbette ki, pek oşay türk tiline. Yalıboy şivesi. Ebet, yalıboy şivesi. Şunıñ içün, belki de, türk, işte, sakinleri belleler, o türk tilinde yazdı, amma. Evet, olar böyle baqtılar, a, ya bu türkçege pek beñzeydir. E, amma biz yahşı bilemiz, o tamam qırımtatar tilinde yazğan edi. Devam etemiz. Kütüphanecilerniñ qırımtatar kitabı forumı mart 26-sında Bağçasarayda keçirildi. Bu tedbir ve media merkeziniñ hadimleri kene de böyle faal iştirak eteler bu kibi merasimlerde ve bir qaç hadimler anda ketken edi ve şu tedbirni ziyaret ettiler. Ve yedinci saifemizde biz ata sözlerini, atalar sözlerini köremiz. Misal içün, eñ begengen, mında diqqatnı çekken, gülüni sevgen tikenine qatlanır. Demek, yani insan neni sevse, yani onıñ menfiy taraflarına da qatlanmağa kerek. Zorluqlarnı yeñmek içün, yani bahtnı elde etmek içün zorluqlarnı keçmege kerek. Ebet. İnsanlarnı böyle qusurlarına baqmadan, nuqsanlıqlarına baqmadan sevmek kerek. Teleprogramması, elbette, mında milletniñ. Ve keçemiz soñki saifemizge. Sergi aqqında yazılğan edi. Baar boyaları. Endi baar Resimlerni da şu sergide körmege mümkün ve mında Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde keçirilgen Baar boyaları dep adlandırılğan sergi. aqqında yazılğan edi ve men bilesem, bunıñ aqqında aslında tek oqumağa degil, endi barmağa, ziyaret etmege kerek. İşte, biz icadiy yarışqa yekün çekildi degen maqalene keldik. Bu Halqara teatr künü çerçivesinde, işte, İsmail Gasprinskiy adına kütüphanesinde böyle stihopremyera konkursınıñ neticeleri çıqarıldı ve balaçıqlar mukâfatlandılar. Ve böyleliknen Yañı dünya, Yañı dünyanıñ yañı sanı, işte, bunıñnen bite. Ve aslında bizim Abunecilerimizge hatırlatmağa isteymiz, aslında abune olmağanlarğa da, Yañı dünyağa nasıl yazılmağa mümkün, poçta vastasınen Yañı dünyanıñ indeksi 64 561 ve böyleliknen em bir yılına yazılmağa mümkün, em de altı ayına. Çoq sağ oluñız, Nilüfer hanım, Yañı dünya gazetasınıñ nevbetteki sanı aqqında bizge tarif etkeniñiz içün. Vatandaşlarımızğa neni tileycesiñiz sabadan? Vatandaşlarımızğa, kerçekten de, endi baarniñ eki, ekinci mevsimi, ekinci ayı başlandı daa doğrusı, ve elbette, şu ekinci mevsimde bizim ayında kene de bizim vatandaşlarımızğa ilham tileyim ve Neni aytmağa isteyim, tam bizim bu gazetamıznen bağlı, eger de siz böyle meraqlı şeylerni bir de bir yerde körseñiz, yazıñız, qırımtatar tilinde olsun, hatalar olsun, biz episini tüzetecemiz ve Yañı dünyada böyle aveskârlarnı biz kene de davet etemiz, bizim poçtamızğa yollamağa mümkün, yani elektron poçtañızğa ve böyleliknen siz de bizim medeniyetimizge böyle bir isseni qoşacasıñız. İnşallah tamam böyle olsun. Çoq sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün. Biz de elbette ki siziñ muarririyetiñizge sıñırsız ilham tileymiz. Çoq sağ oluñız. İşte böyle, sayğılı dostlar, eger siz mana bu meraqlı maqalelerni tolusınen oqumağa isteseñiz, Yañı dünya gazetasına yazılıñız, oquñız. Er afta qırımtatar tiline tilinde yañı malümat sizni bekley. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Keliñiz, nevbetteki qısmımıznı seyir eteyik.